tengo que aprender todo esto que la profesora... ¡Ah, esta profesora lo que nos hace estudiar! ¿Mm? ¿Qué? ¿Y ese sonido? Parece que la ambulancia se le está acabando la pila. Uy, pero tenemos que apoyar a la ambulancia. ¿Cuánto costará una pila? Voy a llamar al doctor para que me diga cómo se le ponen las pilas a la ambulancia. Pobre ambulancia, se le está acabando la pila. Ay, sí, voy a llamarlo por Zoom. Sí. Porque ya comenzamos el consultorio del doctor César. Voy a llamarlo por Zoom. Seguro está comiendo empanada. Ay, seguro lo chapo con las manos en la masa. Hola, doctor, disculpe que lo llame. Miguelito, ¿qué pasó? Estoy aquí leyendo un tema para exponer en un curso. Y bueno, ¿qué pasó, Miguelito? Me asustaste, ¿qué pasó? No, doctor, lo que pasa es que estoy haciendo mi tarea. Pero se escuchó el sonido bien raro de una ambulancia, como si se le estuviera bajando la pila. Y ¿Cómo si después, así no te como si, entiendo? tuit, tuit. Pero sí le suena a la ambulancia. Me pareció muy raro. Y yo le digo, Miguelito. doctor, pero las ambulancias, ¿dónde se le ponen las pilas para que le cambie? No, Miguelito, mira, te cuento que la ambulancia tiene su batería especial que es parte del circuito del carro para emitir unos sonidos que son muy importantes y que toda la población tiene que conocer porque cada sonido tiene un significado. ¿Y te parece si hoy día aprendemos un poquito de esos sonidos? ¿Te parece? Sí, que la ambulancia tiene muchos sonidos. Sí, más o menos creo que son un promedio de 6 sonidos, mi amigo Miguelito, que el día de hoy tenemos que aprender. Ah, sí, sí. Uno cuando aprendes. Ran, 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 ran. Ese es un No, sonido. no, Miguelito, no. Ya que hay que aprovechar, ya que me desconcentraste de la exposición que estaba haciendo Ah, el lo día de hoy. desconcentré. Sí, estaba. Ya, pero ¿qué Perdón, importa? perdón, No hay perdón. problema. No hay problema, mi amigo Miguelito. La cosa es que de cada cosa tenemos que aprender y sacar provecho. El día de hoy aprendamos a escuchar los sonidos de la ambulancia y darles el significado respectivo que tiene. ¿Te parece, Miguelito? Sí, doctor, eso quiero aprender porque me parecía raro ese sonido. No, no es raro, mi amigo Miguelito. Empecemos con el primero. Mira, escucha, Sí, escucha, escucha, escucha. ¿Escuchaste? sí. Mira, ese sonido significa que es para las ambulancias cuando tienen una trayectoria larga, larga, larga y no se van a detener. Ah, ese cuando están en la carretera así, van de frente, de frente, de frente. Ese es el sonido. Sí, Miguelito, y es un sonido interesante porque pueden ir en las autopistas y nosotros cuando vamos en una autopista y escuchamos ese sonido, tenemos que colocarnos hacia nuestro lado derecho para darle preferencia a la ambulancia. Como es una carretera larga, larga, larga y pues va corriendo y para evitar algún accidente, pues suena ese sonido para que todos los carros que vamos delante o detrás nos organicemos y dejemos pasar a la ambulancia. Sí, escuchan ese sonido, ya saben que hay que ponernos a la derecha. Sí, por favor, aquí a las personas que nos están escuchando en este programa, con ese sonido vamos a organizarnos en nuestro carro, a ponernos a un lado, sobre todo al lado derecho, para que pueda pasar la ambulancia, mi amigo Miguelito. Ah, ya. Y hay otro Otro. sonido, A ver, es que escucho. otro sonido. Escucha, escucha. ¿Escuchaste, Miguelito? Sí, ese sonido, ¿qué significa? Ese sonido significa que cuando hay tráfico o hay algún cruce,
Entonces ese sonido es para que los carros se muevan y darle paso a la ambulancia. Entonces Ah, es importante, sobre todo cuando estamos en la ciudad y escuchamos ese sonido, entonces las personas que manejamos carro, manejamos moto o estamos en nuestra bicicleta, entonces tenemos que igual hacernos a un lado para darle preferencia a la ambulancia. Eso cuando hay mucho tráfico o cuando estamos en algún cruce. a veces en los ¿Aprendiste, mi amigo semáforos Miguelito? para que dejen pasar rápido. Así es, Miguelito. Y también, por favor, las personas que manejemos algún vehículo, aprendamos estos sonidos para darle preferencia a la ambulancia. Recuerde que las ambulancias están transportando personas que requieren una atención de inmediato, una atención de emergencia. Por favor, aprendamos muy bien. Y es muy sencillo, es muy sencillo. Y el día de hoy estamos aprendiendo un poquito más. Sí, Sí, mi amigo Miguelito. Ahora escuchemos un tercer sonido, ¿te parece? sí, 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 sí. A ver, escuchamos, escuchamos. Escuchemos, a ver. ¿Escuchaste? Sí, Ese sonido lo vamos a escuchar de las ambulancias cuando hay un embotellamiento. cuando no nos dejan pasar. Por eso, Así es, por eso suena así cuando los carros no se ponen a la derecha. así es. No un embotellamiento es cuando tú o los adultos nos vamos a tomar ahí al bar y vamos a estar con un montón de botellas. No, no, no. Embotellamiento es cuando hay muchos carros que están congestionados y estamos tan desordenados que no nos damos preferencia. Y si escuchamos ese sonido, por favor, las personas que conducimos o que tenemos algún vehículo, pues vamos a tener en cuenta para hacernos a un ladito, ponernos y darle preferencia a la ambulancia. Y otra vez le repito, las ambulancias llevan personas que necesitan alguna atención de inmediato, una atención Sí, de porque es una emergencia. emergencia. Así es, mi amigo Miguelito. Y por favor, mi amigo Miguelito, también hay que hacer escuchar este programa a todos sus amiguitos para que entrenen a sus papitos que tienen algún tipo de vehículo para que cuando lo escuchen hagan lo que es necesario. Sí, porque uno nunca sabe quién puede estar en la ambulancia. Puede ser un familiar. O nosotros mismos, yo también, Miguelito. Yo Exacto. recuerdo cuando me llevaron del hospital, yo estaba con mucho oxígeno y me llevaban al aeropuerto porque ya me iban a derivar a Lima. Entonces, pues, ya habían sonidos. Si bien es cierto, yo andaba en otra porque yo estaba enfermito y no escuchaba mucho, pero de todas maneras agradezco a todas esas personas que estuvieron cerca ahí y le dieron mucha preferencia a la ambulancia donde yo estaba. Como dices, Miguelito, pues nadie estamos libres de estar en una ambulancia y necesitar algún tipo de ayuda. Sí. Por eso hay que darle paz a la ambulancia, porque es una emergencia. Así es, Miguelito. Escuchemos otro sonido. Sí, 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 sí. A ver, a ver. ¿Escuchaste? Sí, sí, ese se me hace conocido. Sí, es cuando llegas a un lugar, la ambulancia llega a un lugar y no encuentra la persona que solicitó la ayuda. Sí, ese estaba que sonaba acá, a la vuelta de mi casa. Ah, o sea ¿Sí? que llega la ambulancia y no sabe dónde está el herido. Así es, por eso escuchamos ese sonidito. También de todas maneras aprendámoslo por cualquier día nosotros, por ejemplo, en un accidente o algo, llamemos a las personas que nos van a transportar. Entonces escuchemos y vamos a estar alerta para nosotros decir, acá estamos, acá estamos. Entonces ya nos están buscando la ambulancia con ese sonido. Sí, por eso es que hay que aprender muy bien los diferentes sonidos de la ambulancia. Y son importantes, mi amigo Miguelito, demasiados yo diría, y no son solamente simples ruidos que a veces nos molesta el oído, no, tienen su significado. Sí, entonces, entonces la ambulancia estaba que sonaba acá detrás de mi casa porque no encontraba a la persona que necesitaba la ayuda. Por eso, pero de todas maneras,
De todas maneras, a Miguelito, no te olvides de decirle a tus compañeritos de colegio, a nuestros amigos que nos están escuchando, por favor, aprendamos estos sonidos. Estos sonidos no son así que se le ocurrió al señor chofer a colocarlos, no, tienen un significado. Ah, Ahora escuchemos interesante. Otro al- sonido, otro sonido. otro, hay que escuchar otro, a ver, vamos a ver, escucha, ¿lo Ese es el que escuchaste? sí, es ese que muchas veces se escucha en el centro. Sí, es porque ya la ambulancia ya llegó al sitio de la emergencia. También lo vas a escuchar y yo siempre lo escucho porque ya la ambulancia ya llegó al hospital para que las personas que están a cargo de las puertas ya las abran con anticipación y entrar rápido al hospital. Y también lo vamos a escuchar cuando están transportando a un paciente quemado, mi amigo Miguelito. Un paciente quemado. Sí, aquel paciente que por cualquier motivo se ha quemado con agua caliente, aquel paciente que, por ejemplo, en un incendio, pues por A o por B motivo se quemó. Entonces, cuando escuchemos ese sonido, es porque la ambulancia lo está trasladando hacia el hospital. Entonces, también, por favor, amigos, si escuchamos este sonido, entonces hay que darle preferencia porque están trasladando un paciente quemado. Puede ser un niño, un adulto. Nadie estamos libres a sufrir uno de estos accidentes. Sí, tenemos que pensar que hoy por ellos, mañana por nosotros. Pero tenemos que estar siempre atentos. Exacto, y no hay que ser egoístas, mi amigo Miguelito. Sí. Ok, mi amigo Miguel. Hay que escuchar un último sonido, mi amigo Miguelito. A A ver, ver, escucha, escuchar. escuchemos. ¿Lo escuchaste bien, mi amigo Miguelito? Sí. Ese parece Oh, que tuviera cólera. no, no, mi amigo Miguelito, no. Es porque estamos en un cruce, hay mucha gente y las personas no se dan cuenta que la ambulancia tiene que pasar. También es para decir, es un tono de alerta o es un tono para llamar la atención. Sí, porque seguro no nos dejan pasar, pero toca ese sonido para que nos dejen pasar, porque es una emergencia. Así es, mi amigo Miguelito, es una emergencia. Entonces, amigos, si escuchamos este sonido, la ambulancia nos quiere decir que hay que estar atentos, es un tono de alerta, y bueno, cuando estamos en un cruce y la gente no quiere dar pase, ojo, ojo, por favor, esos sonidos que hemos aprendido el día de hoy no son en vano, tienen un significado, amigos. No dejemos pasar por alto. Aprendamos, Miguelito. Sí, y si no lo saben diferenciar, que sepa que cuando suena la ambulancia deben ponerse a la derecha para dejar pasar. Así es. Yo, por ejemplo, no sé identificar o aún todavía no aprendo los sonidos porque la verdad es un poquito difícil y sobre todo más que difícil, hay que tener el oído entrenado para darle el significado. Si Y aún limpio. todavía no lo tenemos, no, mi amigo, limpio y todo lo tenemos limpio. Entonces, Sin si yo audífonos. bueno, ya, exacto, sin audífono. Entonces, si yo no sé identificar, lo que yo debo hacer es hacerme un ladito y dar lo menos incomodidad para que la ambulancia pase de manera rápida y sobre todo segura. Sí, por eso, escuchamos la ambulancia, sepamos o no el significado, ponernos a la derecha, pero siempre sería bueno identificar el sonido para nosotros también estar alerta, sobre todo cuando llega la ambulancia y no encuentra al herido, al paciente, para nosotros poder ayudar a buscar. Y mi amigo Miguelito, es bastante importante. Imagínense, mire, con una llamada que me has hecho el día de hoy, hemos aprendido mucho sobre los sonidos que emiten las ambulancias. Sí,
Por eso estaba que hacer mi tarea, escuché ese sonido y no. Decía, qué raro, la ambulancia se le está acabando la batería. Y por eso lo No, llamé. gracias por ello, mi amigo Miguelito. Gracias porque de una u otra manera yo también aprendí a escuchar los sonidos y sobre todo a identificar y darles un significado. Gracias, mi amigo Miguelito. Sí, yo también, y ahora ya aprendí los diferentes sonidos. Sí, mi amigo Miguelito. Interesante. Interesante. Y sobre todo, no te olvides, yo también me voy a encargar a decirle a todos mis amigos, a todos mis compañeros de trabajo y a todos los que conozco para que aprendan a escuchar esos sonidos y les den un significado adecuado. Tú también, mi amigo Miguelito. Sí, yo le voy a pasar los sonidos a mis amigos para que sus papás también sepan y estén siempre prevenidos, precavidos y sepan qué sonidos son y cómo deben actuar. Sí, mi amigo Miguelito. Bueno, doctor, ya lo dejo seguir estudiando. Yo voy a hacer mi tarea. Ya, pues, mi amigo Miguelito, cuídate, haz toda tu tarea, concéntrate, ayúdale en los quehaceres del hogar a tu mamá, a tu abuelita y dales un fuerte abrazo y un enorme beso a cada una de ellas. Sí, pero aquí en la casa también tenemos sonidos. Amigos, ¿sí quiénes? No, sonidos. ¿Ve cómo no Ah, se la oreja? sí, pues sí, no me... No, estaba distraído, estaba distraído. Ah, sí. Acá hay un sonido que es mi favorito. ¿Cuál? Cuando mi abuelita dice, ¡la comida! Yo, ¡eh! Ah, ya, A ya mismo, ya propósito, mismo, y a ya mismo. propósito, ya como que ya huele la comida, qué rico. Ay, mi Ay, mamá qué ya está que lava los platos. Mi abuelita ya está por servir. ¡Listo, Ah, doctor! bueno. Provecho con la comida. Chao, mi amigo Gracias, chao, Miguelito. chao. Chao, cuídate. Chao, chao. Ay, este Miguelito que me saca de apuros. Ay, Dios. Ya, pero de todas maneras, yo lo Ya lo quiero mucho. escuché, doctor, ya lo escuché.